Alum bơni abih bang met wa, ayŏng ƀuôn sang, mơnit anai kơmơi hmâo mơđung biă kơ tơlơi ră ruai kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta ră anai lĕ ta ƀuh lum bruă. Hơnai lĕ ta dŏ lĕ luh kơ Yuan plư, lĕ luh kơ ană ƀuôn sang, lĕ luh kơ bruă tơlơi pĕ ta ngă. Yua anŭn anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng ră ruai biă met wa. Mơi hmư̆ hrơi tơm brơi kâo hmâo hiăp tơm čar Mi dih mơ̆. Met wa ta dŏ čar Mi dih hmâo, kâo ƀuh ñu thâo hluh kơ tơlơi ñu ruă ruê djơ̆ biă mă hăng tơlơi găl. Sĭt yơh, abih bang mơnuih hơdip lŏn lan tơlơi đaŏ sel đôč mơtlaih. Bơ ta kơ bruă ƀuôn sang, bruă lŏn čar arăng mă, hma pơdai ta, lŏn ala ta, čư̆ čan ta, čroh noh ta. Laih dơ̆ng ană biă ta kiăng hlŭn kơ arăng. Hiư̆m pă lŏn ala ta arăng mă, ană biă ta kiăng hlŭn, ta hăng tơlơi đaŏ hă, ta đuaĭ, ƀôdah ta đuaĭ yua arăng hăng tơlơi arăng mă lŏn čar. Mrô sa, kơmơi kiăng ruă ruê. Anŭn kâo ƀuh ră anai anŭn nao pô dih, nao tơlơi đaŏ lah, nao pô dih tơlơi đaŏ lah. Ƀu khĭn pơdah kơđi čar, kơđi čar ñu lĕ tơdơi arăng thâo mơ̆n. Yua arăng thâo yơh ta ƀu kiăng ngă kơđi čar arăng tah ta nao tơlơi đaŏ yơh. Anŭn anai Yuan lĕ ih ƀuh laih, Yuan. Ñu plư lợi dụng ai tăm yơh tôn giáo với nhân quyền liên kết tăm yơh Yuan cộng sản ñu hŏk pơmă. Dân chủ ñu yơh. Anŭn anai ană ƀuôn sang ta hơnai, rơkâo tôn giáo, hơnai ih ƀuh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ayŏng adơi met wa. Djăp plơi djăp anih, tăm hmâo kơ tơlơi sang jơnum tơlơi đaŏ rơngai. Anŭn ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih, pô dih nao tôn giáo, pô dih nao ngă mục sư lah, pô dih ƀu dŏ sang jơnum lah, pô dih nao blơi lŏn ngă sang jơnum lah, kơmpŭ djăp anih tăm yơh. Dah đĭ. Samơ̆ ană ƀuôn sang pơ plơi pla anai pă kơt ur, djơ̆ mă ur hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ chỉ có một phần đôč, met wa, brơi ih thâo. Tơlơi đaŏ ih đaŏ ih pô ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ih dŏ pơ Mi ih hmâo tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ tơbiă mơ̆ng ih hmâo tơlơi đaŏ ih tŭ tơlơi iâu laĭ, tơlơi đaŏ ñu dŏ ƀơi mơnuih. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ñu dŏ ƀơi lŏn ôh. Samơ̆ ră anai ta đuaĭ hơnai lĕ yua kơ lŏn čar. Arăng mă lŏn ala. Anŭn ta đuaĭ ayŏng adơi met wa. Anŭn anai Mi hơnai ñu huĭ kŏ mơ̆, dah ñu či djru kơ ană ƀuôn sang ta. Arăng djru mơ̆n, djru yua arăng tơpă. Ƀu djơ̆ djru yua găl tơlơi ta pơhiăp ôh. Tơ ih lăng bĕ. Huĭ kơ lĕ ƀu djơ̆. Anŭn yơh. Arăng djru yua kơ tơpă ta ƀu thâo phô. Ta hmâo ngă hlŭn arăng laih. Ta hmâo djru Mi laih, đưm dih. Ta djai yua kơ Mi, djai yua kơ Prăng, yua anŭn arăng djru. Ƀu djơ̆ ih djru yua tơlơi pơhiăp ta đuaĭ yua kơ tơlơi đaŏ ôh. Tơlơi đaŏ ta hmâo laih ayŏng adơi met wa. Hơnai ta đuaĭ yua kơ lŏn čar, đuaĭ yua arăng kiăng djai, tui kơ kâo pô anŭn. Kâo pô anŭn ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ôh. Ñu kiăng djai kâo, yua kơ lŏn čar. Tơlơi đaŏ mơ̆ng kâo hmâo laih. Gơ̆t ta dŏ pơdŏp, ta hơpĭn ta dŏ pơdŏp, ih thâo mơ̆ ta pơdŏp, ta ƀu dưi lĕ ôh kơ lŏn čar, arăng hil. Ta lĕ tơlơi đaŏ anai arăng djru arăng ủng hộ lah. Tơlơi đaŏ anai arăng hil, tơlơi đaŏ lŏn čar arăng hil mă arăng djai ta. Anŏ arăng djai anai yơh hmâo tơlơi hơdip met wa. Ih ƀuh Yuan ngă anai. Mơ̆ng quốc tế nhân quyền tăm arăng lên án Việt Nam vi phạm về tôn giáo. Ñu nhân quyền tăm. Ñu lĕ ih rê bĕ. Ih nao lăng lŏn čar mơi. Tơdah mơi ƀu hmâo sang jơnum hơbôh lŏn, hơbôh plơi, tơm boh sang jơnum anŭn mơi vi phạm luật quốc tế. Ñu brơi nao. Ñu ba yơh. Ñu ba mơ̆, ƀing ană ƀuôn sang sek brek dih. Hmâo ôh, ñu ba sang jơnum anŭn Yuan ƀing ñu ngă pơ anŭn. Ñu yua Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam anŭn. Mơ̆ng ñu tơm tiap čơ̆ anai nước ngoài quốc tế nhân quyền tôn giáo trŭn hŏ. Ñu dăp dăp tăm yơh ƀing Yuan suang ƀing Công giáo lah. Tong čing Yuan suang drông tăm yơh čar rơngiao mŭt anai. Anai, tơlơi ngă tơlơi đaŏ anai. Ƀu yơh. Anai sang jơnum anai. Ñu pơdah ƀu. Ƀu yơh. Yuan ưng đối xử pơtă tui anŭn. Yuan iâu nói có sách mách có chứng. Ñu tĕ mă ană ƀuôn sang ta ƀing mục sư ñu tơm anŭn ƀing tơlơi đaŏ ƀing tha yang yang ñu anŭn ñu tĕ ñu pă. Tơlơi đaŏ lŏn čar Việt Nam rơngai ñu lĕ hmâo ôh. Ñu lĕ ƀing gih hmư̆ tơlơi arăng pơhiăp pơ dih anai nao pơ čar Kur. Nao čar pơ Thái, nao pơ Mi ƀing ƀlŏr, ƀu djơ̆ ôh, ƀing anŭn ƀu djơ̆ đaŏ ôh ñu lĕ. Ƀing anŭn nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, lật đổ cộng sản, lật đổ nhà nước ñu lĕ ƀu yơh. Tui ñu pơhiăp. Či ƀai tơlơi găl ih. Nao ƀuôn anet, sang jơnum anet mơ̆, nao ƀuôn prŏng, sang jơnum prŏng. Djăp anih, hmâo sang jơnum sang ñu Yuan ngă ƀu yơh. Anŭn anai Mi pŏk lĕ tih anŭn ƀing tổ chức nhân quyền trŭn anŭn yơh. Kơ lĕ ƀing tơjuă kơ lĕ đaŏ ƀơi lĕ, tơlơi đaŏ anai rĭm plơi hmâo sang jơnum ƀu yơh. Sĭ thâo hiăp. Anŭn yơh, tŏ mơ̆ ră anai met wa, brơi tơ ih ƀuh klă abih bang. Ayŏng adơi plơi pla ta. Pơdah bĕ, tơlơi bruă ih kiăng. Kơ ta kiăng tơlơi lŏn čar. Ta ƀu kiăng dŏ hăng Yuan sui thun laih. Ta anai mơ̆ lĕ tơlơi đaŏ, mơ̆ng rơnŭk ih ƀu hăm ñuôl tơlơi đaŏ mơ̆ hă? Mơ̆ng rơnŭk ƀai yơr ka tơlơi krŭ lŏn čar, lŏn tuan lŏn čar, tơlơi đaŏ mơ̆? Ƀôdah hăng tơlơi lŏn čar. Tơlơi đaŏ dŏ mơ̆ng ta, bruă ngă lŏn čar ta hăng ană ƀôn sang. Tui duah pô tlah kơđi. Anŭn anai kâo ƀuh anai ană ƀôn sang ta lĕ ƀu djơ̆. Ih hmư̆ pơñen tơlơi mơi pơhiăp djơ̆ lĕ. Pô dih tơlơi đaŏ. Pô dih tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ yơh. Đa lĕ ôh, ƀu dưi ôh ta nao kơ tơlơi nhân quyền anŭn wĕ. Tôn giáo nhân quyền anai yơh, tơlơi dưi kơ ta. Mi hmư̆ Prăng thâo anŭn yơh ta. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Ñu găl mơ̆? Tơlơi anŭn ƀu găl ôh, ayŏng adơi ƀu thâo. Mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo, mơi thâo mơnuih thâo bruă kơđi čar, ƀu thâo khĭn pơdah ƀu djai. Đa 70 thun ñu đa, đa 8 thun đa tŏ kơ ñu anai. Či djai yơh. Dŏ nao kơ tơlơi pơdŏp mơ̆ huĭ kơ djai. Hơdôm pin đa či djai tơ̆ng. Djai sôsel ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi djai lĕ abih bang bruă. Djai sôsel. Ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip hlŏng lar. Samơ̆ kiăng ih pơdŏp, kiăng rơngiă kơ mơnuih ih pô. Tui kâo pô anai, tơdah kâo ƀu pơdah ôh, tơdah mơi ƀu pơhiăp ôh, hlâo tơdơi djai mơ̆. Đơđa hmâo ayŏng adơi mơi dŏ pơ Thái kơ lui wai hiăp. Arăng kiăng mă arăng djai kơ lah. Ƀu djơ̆ mơi pơhiăp anai ôh arăng kiăng mă. Ƀu djơ̆ mơi ur ôh arăng kiăng djai. Dŏ mơ̆ng plơi arăng kiăng djai ôh kâo dŏ pơ Thái anai. Dŏ mơ̆ng plơi arăng yua arăng kiăng djai ôh dŏ truh pơ Mi dih. Đa dŏ pơ tlê tlâo, dŏ phrâo đưm dih. Rơnŭk ơi yă mĕt wa khŏm dŏ dih. Ih ƀuh yơh. Yua kơ lĕ. Yua kơ lŏn čar, ƀu djơ̆ yua tơlơi đaŏ ôh ayŏng adơi mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anŭn tơlơi tŭm klŭm abih bang ayŏng adơi mĕt wa ƀôn sang anih ta jĕ, brơi ih ƀuh klă. Ƀing ih pơdŏp, hlơi yơh pơdah ih. Mi ƀu djơ̆ ñu mluk ôh. Ih nao tơlơi đaŏ ñu mơkra tơlơi đaŏ. Ih nao lŏn čar ñu mơkra lŏn čar. Pơmŭk tŭ ană ih lah. Sa boh sang anŏ ta. Pơ ñu hiư̆m pă, ñu mă hŏ ia. Ñu rơkâo asơi djơ̆ mơ̆ ih mă pơ ia. Kâo pơmŭk tŭ biă anŭn lah. Mơ̆. Ih rơkâo ia lah ñu brơi ia yơh. Tơdah ih rơkâo asơi ñu brơi asơi anŭn yơh. Mi kơ kar kaĭ mơ̆ kơ. Pơ ta ană ƀôn sang ta ƀu hmâo phara mơ̆. Rĭm thun. Ƀuh thun anai, thun anai lah. Ƀuh thun anai, thun anai lah. Anai ƀuh anai mơ̆ ră lĕ Kur lah, mơ̆ tơlơi tui biă. Ƀu hmâo ur kơ lŏn čar ta dŏng, ur kơ Kur dŏng yơh. Anai hiư̆m ñu lĕ, lŏn čar ta ƀơi Kur anŭn hmâo mơ̆n. Ta rơngai lŏn čar ƀơi Kur anŭn tơ. Mă lŏn čar ta dih. Ih mơ̆ ayŏng adơi mĕt wa găl mơ̆. Anŭn brơi ih pơñen. Kur lĕ kơ hmâo lŏn čar kơ pô laih. Kur lĕ ƀu djơ̆ ñu arăng mă lŏn čar kơ ñu ôh. Kur ñu kiăng plih khua. Hun Sen hăng Sam Rainsy kiăng plih khua đôč, ƀu hmâo phara ôh. Đảng Cộng Hòa anai hăng Đảng Cộng sản Việt Nam dih. Ih ƀuh yơh. Đảng Cộng Hòa ih ƀuh anai, pơ Mi dih. Đảng Việt Tân lu kơ̆t ñu kiăng, ñu kiăng plih khua. Lui hĭ Đảng Cộng sản, ñu kiăng mă Đảng Cộng Hòa. Anŭn lah. Pơ ta ƀu hmâo phara lăm mơ̆, ta hă anai tui čar Kur, ta lăng čar Kur, ƀu hmâo phara lăm mơ̆ kơ anŭn. Samơ̆ ta tŭ lĕ luh kơ arăng plư mơ̆. Anŭn yơh ƀôn sang, brơi ih pơñen abih bang hơdră. Tơ kơ mơi ƀuh. Tơ ih ƀuh hiư̆m pă, mơi ƀu thâo, samơ̆ tơ ih hmư̆ wĕ tơlơi pơhiăp anai, ih lăng. Ta đih tlam ƀôdah rơbat yua ta, ta ƀĕt pĕt ta đih ta tưh lă kŏ anai. Djơ̆ hơdră. Anŭn ta ngă anŭn. Sui lĕ kâo hmâo hiăp ôh ruă ruai kơ tơlơi anai, kâo ƀuh lu wơ̆t. Tah tơki ƀing sang jơnum ñu lĕ, ñu bruă kơ anŭn ƀu djơ̆ bruă ƀôn sang, bruă lŏn čar anai, bruă tơlơi đaŏ anai ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Gum gôp prăk mơsĕ mơ̆n, anai prăk, prăk tơlơi đaŏ anai. Pơ tơdah arăng pia tơlơi đaŏ ih, ƀơi phun khai, hiư̆m ta lĕ. Phun khai lĕ khŏm hmâo tổng liên hội. Tổng liên hội pă ñu tơbiă, tổng liên hội ih hmâo lŏn čar kah, arăng thâo kăp pơ tổng liên hội kơ ih. Pơ ih thâo hmâo tổng lŏn čar či ƀơi arăng dưm tổng liên hội ih. Hơnai pô pơhiăp Ơi Adai, hơnai ih thâo, trôm hiăp pô hră anŭn. Ih lăng bĕ, mơ̆ng pă xuất bản. Lu mơ̆ng Hà Nội, biă pơ Mi dih lah, tui mơi dŏ pơ Thái anai, pô hiăp Ơi Adai. Hră xuất bản mơ̆ng Hà Nội mơ̆n. Tơdah ta pơgăl ƀing ñu hiư̆m pă. Ñu lĕ tơlơi ƀu yôm ta rơngai tơdơi ta brơi mơ̆n. Ƀu ih thâo tơlơi rơngai yua kơ ih pơkâo lŏn čar lĕ ih nao tơlơi đaŏ mơ̆n. Anŭn lah. Anŭn anai tơlơi tŭm klŭm ayŏng adơi met wa ƀôn sang kâo khăp pap abih bang tơlơi ƀu djơ̆ kâo pơhiăp anŭn lah ƀu djơ̆ pơhiăp kơtang ôh. Abih bang bruă tơlơi brơi ta pơñen. Laih dơ̆ng ta ƀuh kơ lĕ bruă hơget tơpul ta hyu trah kan, ƀôdah ta wah kan tơ krong hnoh tơ anŭn anŭn. Ta lăng gơ̆. Ơ, ta nao anai ta wah kơ ƀu hmâo ôh, ta nao pơkŏn. Anai ƀuh thŭn ƀơi anŭn lah, ƀuh thŭn ƀơi anŭn, ƀuh thŭn tôn giáo lah, ƀuh thŭn tôn giáo ah. Ƀuh tôn giáo ta djai, ta djai ta yơh, tơm rơgơi kơnuk kơna djai ta yơh. Ƀing rơgơi djai yua kơ ƀing mlŭk jing. Yua kơ kâo kiăng ruai anŭn lĕ. Ƀing rơgơi lĕ ñu hmư̆ kơ ƀing mlŭk djă akŏ dih. Djai yơh. Ƀing mlŭk lĕ lĕ. Ƀing mlŭk ƀu ngă bruă ôh. Ơ, ih ƀuh anai, tui Việt Nam thom kơ djai lĕ. Kơ djai yua kơ arăng. Ñu ngă bruă djai yơh. Pơ ƀing mlŭk anai git črâo pơ kơ ñu dong. Ƀu khĭn ngă anăm dah ôh. Lĕ brơi Việt Nam thom kơ anŭn. Ơ, ƀu dah anăm dah ta djai yơh. Čih mă sang jơnum anai čih sang jơnum ƀôn sang. Hơnai lĕ čih kơ sang kơmpŏk anai čư̆ đa čih Đêga đa lĕ anai ƀu Đêga ƀu djơ̆ ôh, đa lĕ đa čư̆ ƀu djơ̆ ôh. Hlơi ngă anŭn? Yuan plư tơ ih yơh yang tơ ƀôn sang. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ Yuan ñu ƀu kiăng rŏ pha pơdŏk ôh, kơnơ̆ng ñu yua mơ̆ pơhiăp ñu pơkah dơ̆ng ta pô mơ̆ yơh. Yuan ƀu hơi ôh prăk. Ơ, Yuan ƀu hơi ôh kơdrăm gơnam kơ ñu, ñu hơi. Lŏn čar tơpơngơ tơ ih. Ñu brơi prăk ih lăm sa čô ih 5 tỷ, 10 tỷ, 20 tỷ, ƀu hơi ôh. Pơtao ta ñu mă sĭ ñu tơlan ta ăn thua gĕt ƀu yơh. Samơ̆ dŏ ta dŏ lŭt hlŏng kơ Yuan. Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi, met wa ƀôn sang khăp ih mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơi mơđung hăng tơlơi rơ̆t lĕ. Ơ, tơdah ih hmư̆, kơ mơi rŏ ruai ka ƀu djơ̆ ôh rơkâo ih. Ơ, tlaih čun bình luận gŭ, laih dơ̆ng ih hmâo Facebook, ƀôdah ih trực tiếp hiăp hăng mơi, brơi mơi tlaih čun hăng tơlơi rŏ ruai. Ơ, gơ̆t mơi hiăp ka ƀu djơ̆ ôh, ƀôdah djơ̆ laih, ƀôdah ka ƀu djơ̆ ôh, rơkâo ih lĕ glaĭ. Ơ, ta hiăp tơña anai yơh rai, Yuan lĕ thảo luận. Anai tơ ƀôn sang, bơni kơ ƀing.